Bon, bonjour, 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 bonjour atsika jiaby. Bonjour. Uh, misy boka olo ato magnontany, anao mba nagniry ka zao hoe professeur iny nagnano za tsisy olo irako lango. Tanao vidéo naka ataoko ty. Nareo podiko ndraiky fa maro olo volagna avy ety anao. Za tsy mi-incite olo mandeha mitandatsika agnatin'ny lavaka. Azonareo, matoa za magnano vidéo, nin'olo mise plaindre. Tsy olo jiaby obligé mitandregny vidéo naka. Ary tsy forceko. Za mbola mazaka démocratie volako. Ary hitanareo, izy koa olo mamaly za amin'ny commentaire, izy tsy bloqueko. Izy tsy valiako tsara izy. Voilà. Sasany volagna, anareo watawaty amin'ny France agny fo fa zay aty matiny jaly. Tsara za mafaty jaly anareo. Après amizay tsara za magnafody vavanareo. Tokony remercier nareo zay fôty magnambara raha tsy manjary à Madagascar. Heureusement que misy réseaux sociaux, heureusement que misy olo mitaregny mahita zay amizay mandefa. Azonareo zay natoa anjiraduel nivolagna ampanonge atsika prix méga dikan'izay fa misy impact be raha volagninay zegny possible izy mavozoke anareo volagna aminaka avianao atsika hiady aty. Déjà un, za fa mivolagna aminareo zegny le magnasa, le menace de mort tsy regninareo eto amin'ny vidéo naka. Za kaza bidirigny resaka exemple zio, za magname exemple Ismaïla nagnasa, ça c'est son problème Ismaïla zegny. Azonareo zegny, za fo mi-essaye mandamigny. Za tsy tia magnasa volaniko aminareo. Za tsy tia magnasa ary i professeur igny nahita vidéo naka, izy mi-contact za. Mbarako anareo tsara. Izy mi-contact za, zay nikoragna. Vite fait, tsy be. Vite fait, zay nikoragna. Za ngano bon volaniko. Tu es assez grand, en plus anao professeur, mety raha ataonao volaniko. Mety, mais attention. Bon, izy tsy hitany message naka, bon, izy nagnano, bon. Il a bien fait. Naka, il a bien fait. Fa hitantsika fa tsy ara-dalàgna le fanjakana. Donc, nambelako izy koa fa olo miady contre l'injustice, où qu'il soit, nzay azovy izy, tsy maintsy areko fo izy, ary tsy maintsy je vais le défendre. Ça c'est automatique. Za tsy tia l'injustice. Za tsy tia l'injustice. Zegny volaniko aminareo, anareo tsy maregny za magnasa. Fôtiny fady aminaka le magnasa olo. Za tsy mahay razagna anao, za andeha agnasa anao, tsy possible aminaka zegny. Peut-être za andeha volagna, fait chier, un truc comme ça, mais pas plus que ça. Pas plus que ça, volaniko. Za tsy tia magnasa. Après amizay, idika amitsika, fôtiny piasa amin'ny lamérium mitaregny boka. Ro mavozy. Azonareo amizay, nagnino za mivolagna, nin'olo tsy mavita mivolagna. Za karaha solom-bavavahoaka volaniko zay. Aminjao fôtiny aminareo solom-bavavahoaka anareo fa voafody vava amin'ny vola. Azonareo? Donc, ino volagny piasa la mairie ato? Ils sont entre deux tranchants. Fôtiny ireo tsy tia asa miaraka amin'ny PDS io. Ireo koa tsy miaraka amin'ny PDS io. Soit reo andeha afakasa izy. Imagine reo miasa amin'ny PDS io. Io amizay avy amizay maire ty boka fa nitory. Avy amizay reo niasa atao avoatorin'ny maire, possible koa reo misy problème koa. Azonareo, donc ils sont sur les deux trucs. Fa tsy hay ino raha ataondreo. Fa za fo volagna amindreo, normalement tokony miaraka anareo jiaby fa hainareo fa tsy agnatin'ny lalàgna le PDS io, tokony afodinareo la mairie. Tokony afodinareo la mairie. Sasany volagna, oui mais zay mila taratasy, c'est pas grave. C'est pas grave. Hitandreo fa tsy mandeha. Anareo amizay avy igny magnano manifestation, obligé. Fôtiny tsy mandeha boka. Obligé nareo hitsanga, nareo volagna zay tsy agneky raha karaha ty, nagnino, obligé reo mahita agnamboarandreo le situation mipody karaha taloha. Zay volaniko, za tsy miforce olo. Za tsy mivolagna aloha mitandatsika agnatin'ny lavaka ao anao. Vidéo ataoko nin'olo matano démocratie
ary zay mivolaniko izy koa fa anao mivola avy ety anareo valiako fô tsy agny anao en français magnano bevava fa tagny volaniko aminareo zegny fa tagny jusqu'à fin 2023 fa tagny fa nagnano bevava karaha ty koa izy koa volagninareo fa za bevava c'est tanareo c'est votre perception des choses tu vois sasa ndraiky volagna aminaka marigny sitrany za areko volagna anareo aroe zay pour zay contre za mamala anareo fô ary za koa mamala anareo tsara nagnasanareo hitanareo izy misy sasany tsy voavaliko fotony maro olo mandefa message volaniko maro olo mandefa message après za miditra amin'ny Real TV ndraiky Gaël Bourga za mbola tsy nikivolagna loatra fa normalement tokony relayeny zegny reniko par rapport amin'ny sujet jiaby mandalo fotony tsy possible ke France 24 ny anty mbola tsy mahay ke Fernand Selo journaliste emprisonné, monsieur le maire Jean-Luc Djavouldjar emprisonné, jeudi le professeur emprisonné, si possible raser mandalo eto à Madagascar tienne France 24 or que Miss Relero en tant que Gaël Bourga zem vlanko za miambigely par rapport am raha vlangon'olo aminaka tokony avy aminazy tagny le afitra za amizay magnotany izy io juste ambesantsika fo ndraiky ro ambesantsika fo ro bon après amizay nareo mipetsaka la réunion atsika misy mission hely ataotsika tanareo za io miprépare filoma ilometrika io andeha ataotsika le tour de la réunion zay misy vélo alohatsika normalement d'ici 2 semaines za fa Paris d'ici 2 semaines za mavita magnano tour de l'île 220 km entraînement tsika zegny bon kayentsika réunion première ataotsika en français izy nagnino atsika ilomay pour libérer vlanko aminareo zay tous les prisonniers politiques à Madagascar zay vlanko sensibiliser tsika olo jiaby zio que ce soit international national partout atsika mahita lalagna atsika tsy maintsy miditra agnatin'ny lalagna io azonareo zegny donc zavatsika tous les moyens vlanko aminareo zegny ahitatsika même za toragna amy lalagna tsy jireko zay fa mila ataotsika raha zegny vlanko d'ici 2 semaines à Paris zay misy vélo zay ty ilomay miaraka aminaka même izy magnano 5 km le tour de la Réunion vlanko zay maromaro anareo la Réunion mizabaka tu vois atsika magnano soit miboaboaka soit mivola au moins sensibiliser tsika les journal Réunion Première atsika fa misy contact indreo atsika mivolagna bon nagnino anao milomay juste pour sensibiliser par rapport à Ramandal ou à Madagascar, justice, ou corrompu, ou mafia, dictateur, vlantika diab, arrestation arbitraire, vlantika diab am journal rasé. Tu vois? Tinian zanangan vlantamnaro depuis 2018 zafanangan. Tam l'élection zafanangan. Donc continuez tika fou, atika fa commencer ndo ato, atika continue fou. Aznaro zegny donc ninaka nareo angataka débat miaraka amin'ny Soumaïla Barabas za tsy magnano débat miaraka amin'ny Soumaïla Barabas soit pour za tsy magnano débat azafady aminareo tsy za tsy midiky asasan'olo tsy mety aminaka tout simplement za tsy tia magnasa ary za tsy tia miady imagine atsika zio andeha hagnano débat zay ino raha volagnindreo zava rô boka avaritra fo andeha hiadiady koa rô zava io exemple à suivre donc non moi je suis désolé za tsy magnano zay azonareo za tsy magnano zay ninaka fo toujours on avance notre but c'est libérer monsieur le maire Jean-Luc Djavouldjar libérer le professeur libérer tous les prisonniers politiques atsika mangataka débat quoi amro pitondra bio amro pitondra diab angatatsika débat ro atsika mikoragna amindreo que ce soit le président de la République leur porte-parole le premier ministre atsika yo mivolagna la vérité ande boka atsika amindreo izy koa natoa atsika mitaregny volanko aminareo zegny marary atsika namatsika amizay tsy masaky mivolagna hagny atsika diaspora tokony magnano relais atsika ne tsy comment ça atsika ne mirespecter ro fa iro tsy mirespecter atsika vlanko zay tu vois
atsika tsy andeha vandivanda amin'ny vahoaka raha tsy vitatsika ataotsika fa vita non. Donc atsika continuer sur le même longueur de route, on continue à se battre pour tout le monde, que ce soit prisonniers de Tuléar, de tous les prisonniers politiques comme Narosé. Il faut libérer. Arza misra tiazko aya anaro opposant politique. Exemple Siten tsy de regny loatra ne. Tokony zio naro maresaka mivolagna bon fa tsy rariny eky eto a Madagasikara fa tsisy raha mandrary eto ambilobe zavanaro tomobile latsaka. Diany koa fa nisy olona nandefa vidéo aminaka resaka ambilobe io. Donc on va tous essayer de faire quelque chose, on va tous essayer de travailler tous ensemble. Atsika fandray tagnana tsisy magnasa savlan comme Narosé. Nos seuls ennemis aujourd'hui, c'est la justice. La justice doit être rendue. C'est le seul ennemi qu'on a aujourd'hui. Le pouvoir, on s'en fout maintenant. Atsika mila miady namatsika miboaka. Zay volaniko sensibiliser kolo jiaby, anareo kaza miady, anareo kaza magnano karaha zay, miboana anareo milalabe, magnano soit magnano gova, soit amisalovagna anareo mandeha eragna lalabe, mivolagna aboanareo. Le problème, atsika zio ne miady. Atsika zio ne miady. Zavanareo piasa la mairie, tsy haindreo ahita nandehanandreo zao. Mettez-vous à leur place. Mettez-vous à la place des piasa la mairie. Anao miaraka amin'ny PDS, zay tsy haigny, anao tsy miaraka amin'ny PDS, ils sont dans le truc. Karakory atao? Iasa amin'ny PDS ro, imagine avy koa rongona raiky ty, fotony tsy ara-dalàgna raha ataondreo jusqu'à ny anty. Raha zegny ny préfet raha zegny. Fa nivolagna izy, fa izy nazo beko. Izy fo nazo beko. Tu vois? Raha zegny ny premier ministre. Ny premier ministre io fa tsy mazava fa pareil, izy nazo beko koa izy. Tu vois? Donc, mi-forcer raha ataondreo fo, tu vois? Avant que Blanco Narosé ça envenime raha jiaby iretso motro jiaby kalmetsika raha jiaby, tegna mila kalmetsika raha jiaby. Azonareo zegny. Donc zay fo vidéo nakany any, tsy ataotsika lava izy niany fotony soit après-midi atsika mitandregny fa misy soi-disant misy bonne nouvelle atsika agny fa mbola tsy nikitako fa bonne nouvelle marigny atsika fa bon tant que zay volaniko alohany za mivolagna aminareo fa zegny raha mandalo, ok, il faut que je sois sûr io za mavita mivolagna aminareo. Za koa tsy sûr za tsy mivolagna. Zay volaniko information mandeha amitsika fa atsika tsy mandeha mikeka information eky zio. Azonareo azafady aminareo izy koa tsy alefako raha alefanareo jiaby aminaka resaka alotsika iady non misy raha alefako misy raha tsy alefako. Tsao fo jiaby atamatavy maro raha tsy haiko atamatavy, donc tsy alefako. Izy koa ndraiky anareo mandefa preuve za magnano relais za izy tsisy problème. Zay volaniko za tsy mavozy reo fotiny za juste amy raha volaniko. Za juste amy raha volaniko. Tsy tia za tsy magnino parce que on ne peut pas plaire à tout le monde volaniko aminareo zegny. Anao contre ça tsy magnino. C'est ce qu'on appelle la démocratie. Ça nous fait avancer atsika jiaby. Ça nous fait avancer à tous. Donc zay volaniko aminareo, za tsy misalasala ndezovanao, tu vois, mandefa message aminaka za mamaly fa en général za mamaly. Zay message nolo tsy nivaliako tegna azafady aminareo. Tu vois, tegna azafady aminareo izy koa tsy nivaliako message nareo fa zay fo volaniko atsika mila mihetsiky tsy toujours on doit aller à fond dans ce qu'on fait. On doit aller à fond dans ce qu'on fait. Atsika tsy mila abandonner volaniko. Zay fa volaniko eran'ny Madagasikara ady ty. Eran'ny Madagasikara. Tsy za mivolagna ady ke andeha monolo. Attention. Tsy za andeha ady ke andeha monolo. Non. Mitrangana olo jiaby volaniko aminareo zegny. Mitrangana olo jiaby andeha za la justice. Atsika miady contre les injustices. Atsika tsy miady andeha mono police, andeha mono gendarme, andeha mono non. Avantsika reo jiaby io, donc tsy mety aminaka zegny agnirika olo ka allo andeha mono non, tsy zegny ninaka fo, allo ataotsika raha milamy manifestation, mijotra atsika, alaigna sifflet, alaigna rakotry vilagny, tac faire du bruit, mandeha milalabe,
anareo jiaby misy fikambanana io magnano salovagna ta mandeha amy lalabe jiaby azova andeha arrêté anareo tsisy olo andeha arrêté anareo que ce soit la police que ce soit gendarme que ce soit militaire tsisy olo andeha arrêté anareo va fe anareo ndraiky koa androboka raha amaky raha c'est normal ndray za tsy police izy koa anareo hitako amaky tragnonaka tsy possible za ambela anareo anareo ndraiky mandeha amy lalabe anareo tsy amoboko za ambelako anareo amy lalabe on est libre zegny atao hoe liberté ary zegny raha tadiavitsika eran'ny Madagascar c'est la liberté il faut que Madagascar tanànatsika ty mila mandroso tsy mandroso amy vava fo à part acte jusqu'à présent atsika mivolagna fo olo mpitondratsika mivolagna fo izy fa tsisy raha hitatsika fa nandroso marigny Madagascar tsy mandroso jusqu'à jeudi donc zegny mila participation nin'olo jiaby volaniko aminareo zegny nin'olo jiaby tsy ninakaza raiky nin'olo jiaby que ce soit ivelana anao que ce soit sur place anao une participation de tout le monde c'est comme ça qu'on avance tsy niany Diego mihetsike Tuleara mangigny Sambava mangigny atsika jiaby misy raha tokony mampietsika atsika jaly ty fo tokony mampietsika atsika tsisy mivolagna exemple base Tuleara tokony mampietsika Tuleara Sambava Prine Lavani tokony mampietsika Anosibe azova agneky tananaka andeha raviravenareo tsy tokony agneky ne zegny miboaka amy lalabe olo jiaby ary tsy possible en tant izy koa anao gendarme marigny izy koa anao gendarme nandeha l'école marigny soit anao polisy tsy possible anao ndeha tifitry olo sans défense ary izy tsy namaky raha volaniko zegny même izy mamaky raha mbola tsy possible andeha tifirinao izy après amizay misy raha regny koa mandeha fo information baka attention misy za tsy volagnareo mercenaire fa hainareo même en civil que ce soit gendarme police fa hainareo fo hainareo ro mipose question abazaro andeha namitsy le namatsika aby io niaraka tamy professeur igny faites très attention amy raha volagninareo zegny fo izy koa fa misy pose question aminareo faites très attention amy raha volagninareo amy raha valianareo izy koa tsy hainareo ils sont pas censés de vous intimider hainareo ty volagna fo non tsy hainareo izy tsy hainareo izy koa misy mipose question nareo volagninareo pourquoi ino mba raha nataoko izy koa mivolagna vadinao nagnany vadiko tsy za azonareo zegny vadiko tsy za raha nataony vadiko tsy possible de izy mampirafy fo volagna tsy volagnina aminaka ke izy andeha mon'olo andeha volagnina aminaka taova nareo karaha zegny agny secret nazy jiaby tsy haiko volagna de izy mandeha mizaha viavina hafa agny tsy volagnina aminaka ke niany izy andeha tsy haiko agnino andeha volagnina aminaka donc tsy possible zegny volagninareo aminazy azonareo mila il faut être très malin amin'olo karaha igny ro ndeha boka Antananarivo ro maromaro gendarme ro mandeha bazaro ro mipose question ro amin'olo hitandreo anareo jiaby tamy vidéo amy sarinareo jiaby io andeha posendreo question ro zegny ka mampadegré za amitsika Madagascar amy force tsika Madagascar izy koa ro tsy manamitsy direct za voalohany mivolagna amindreo ok ino raha tadiavinareo karaha nataony professeur igny izy koa nandeha za angotana aia monsieur le maire za angotana tombotsoana za iany tombotsoanaka za izy tsisy arme cigarette briquet andraiky telefoninazy zegny boka tsy azoko nagnino izy jusqu'à niany izy samborinareo izy mba nisitsika izy koa nivolagna raha marigny za andeha amy télé za amy Facebook izy nivola allo tsika andeha amy la mairie ino anamborinareo izy amizegny sa fa dictateur tanànatsika agnatin'ny constitution tsika koa liberté de manifester koa mety liberté d'expression koa mety liberté de la presse koa mety ino ananamborinareo izy boka diso lalagnany anareo après amizay anao général bomba mivolagna fa misy lalagna eto Madagascar tsisy lalagnanareo zegny tsy lalagnanay madiniky zay volako za miambigny débat aminareo boka eko tsy sakinareo agnano débat aminaka boka eko tsy sakinareo
donc zay mivolaniko za mivolagna zay matanty izy mitandregny, izy koa tsy matanty izy miala moramora fo, mety koa izy mitandregny maro mitandregny tsy mivolagna mandefa MP aminaka izy marigny raha volagninao fa zay tsy masaky zay tsy masaky tsô zay liberté nazy igny volaniko fa anao volagna aminaka avy ety anao bivava za mamala anao tsara la faute-naka vavanao nafodindreo volaniko zay ireo tokony volagninao baka au contraire tanao zay magnaboaka information jiaby io hitan'olo jiaby aty mampihetsiky raha Madagasikara tso tsy hainareo baka fotiny mbola tsy hitanareo nihetsiky baka izy mbola tsy hitanareo fa mbola mandoko a volaniko zay information jiaby alain'olo ary information firy information fa nalefako a Mediapart io vola ataoko analyse raha jiaby zay ataoko analyse raha jiaby zay fa pare raha jiaby ataoko analyse eo amizay investigation tsy maintsy mandeha fa niany za tsy direct aboakandreo raha jiaby mandeha raha jiaby mitandregny koa n'olo jiaby za mivolagna aminareo exemple vidéo de monsieur le maire mandeha plus de 134 000 vues vidéo de monsieur le maire mipartageko 134 000 vues amy 134 000 vues zegny azovy tsy mahita exemple maro amitsika tsy mahita fotiny tsy mizaha le Facebook fota Madagasikara tsy maro zegny de temps en temps volako aminareo za magnano vidéo en français et en malagasy voilà azonareo zegny ataotsika io vidéo tsika merci anareo vous êtes de plus en plus nombreux eko sarotro mahazo les crédits sarotro mitandre fa hitako fo anareo magnano effort tegna merci aminareo effortnareo tsy adinatsika aditsika zo volaniko zegny tsy adinatsika effortnareo ary zo aditsika adiny malagasy tsisy adiny côtier tsisy adiny merina tsisy adiny adiny malagasy azonareo zegny adiny malagasy izy ty atsika jiaby io fotiny fa tsisy eko boka na firy olo fa manambady merina firy manambady atanduy firy manambady donc za tsy miaraka amin'igny za voilà ninakafo eko état fédéral io tsy mety apetraka qui veulent pas tsy mety apetraka androzy voilà niany comme par hasard reo io magnano enquête amy colonel Ratsimbazava franchement niany anareo magnano enquête olo niady état fédéral olo zay tu vois olo niady contre andeha éradiquer club 48 olo zay niany zay magnasarivola zay volako aminareo niany karaha miretry raha io enquête mila ouvert zegny enquête azovy namono tu vois fa hitandreo fa commence manonga amizay boka point aty commence mivolagna club 48 teo tsisy olo masaky mivolagna club 48 io boka karazana arindreo zegny boka raha jiaby zio fa miova raha jiaby zio azovy masaky mivolagna zegny azovy magnaboaka zegny matsara réseaux sociaux volako aminareo. Oui, exactement. Vive la République de Madagascar, la vraie République. La vraie République. Et vive la liberté des peuples malgaches aussi. Aznaro. Bon, on va finir là. Mercredi, Niani. Andjan Tchèque et Tchumande l'école. Donc, peut-être à ce soir. Est-ce qu'on a une vidéo? Ok, merci. Je commence nouvelle et allez, faut. Coucou tout le monde. Non, t'avais là, non, Sylvain va. Met mise à non.